táhalanna seo chodáas bhfuil is áit deasa le gobar agus I gobar leis ar an uisce bhfuil Fuil láir tá muid ar trádólín ar I gcearr rua agus tá má seo le Spraoi Mara ceann go na campa uisce bhíonn ar siúla seo. Tá seo mo tagascóir, tá má gobar seo le cheir bliana thosa má I mo junior agus an tá mar ceann go na seniors tá gobar seo. Thosa má héana seo na bhí má mo gásúr, so tá má teach le campa seo le 7-8 bliana go bhain seo. Beag an chreacair tá an bhain héin agus teach má le bheith timppla an gású a gúnaí freisin, chuine se ócú féin freisin le bheith gobartí le na gású gar go trá. Bhí me ag an campa seo siad an tríú ceathrú ús bhí me ag an campa seo. Tá sé an spríúil agus sprálam na kayakáil agus go ar na siúlós go dtí síos go choilthaigh agus bhí mus jumpa le spíor. Nuair bhí me níos óige, dás muid le sús go le campa Spraoi Mara ó bhí muid 8 bliana d'aois. Déanann chud is smú go na gasúr bhíonn scoileadh na scoile na hartainse Spraoi Mara úd nó bhó sa bhíon. Bhíonn an spraoi acu taifeaite agus tá an ag choilóna ar bhí. Spraoi Mara nach bhfuil muid ná an Aquapark an Whibbit mar gluitead ollmhór mar ar an árachais du an árachas sús faoión nó faoi trí bhéad bhí siad géire. Níl an sin daoine an maiall ar an Whibbit ach tá still an daoine an. It's kind of rud móra inflatable as bhacht tá trampolines for déis. An rud is smooth farling sa campa seo, I'd say. Sé an rud is sáir a campa seo mar bhfuil se ar an uisce tá se mó ar choilthaigh, céimh choilthaigh agus bhí muid ná gasúr a chur ar an Whibbit fiú man bhfuil tílár na tíléisiil. Is a bhfad scóil bhfuil níl chuí donna sin agus is rud go bhlá leis na gasúr a luga. Bhí an díma ó sun freisin ar dúrló nach raibh se a teomlíonna mar. Tugadh sé seans go gasúd scileadh nuáil an bhfuil ceannaí dives nó flips nó front flips, back flip na mar ní. Seád ní sábhte iad sinna bhíonna ar a Whibbit meall go rud inflatable atá an, seachas sinna dhéana ar a géamh rud bhfuil Amach an seo bháilinn an Whibbit áil arás agus gomach níos mú spraoi chuile gunne, mar níos tíadach tá muid fós, tá campa fós aing ach ní bhíon na méid crack acu mar sprá le chuile an Whibbit le chuile a deile, bhí níos smú rudí ag na gasúr le déanana.